Halo teman-teman, kita ketemu lagi di channel ini yaitu BTM Flower. Kali ini kita mau bicara tentang bunga kembang sepatu. Nah, teman-teman, apakah teman-teman tahu bahwa bunga kembang sepatu itu banyak sekali jenisnya, bukan hanya 1, 2, atau 3 jenis, tapi banyak sekali teman-teman. Bukan hanya 1, 2, 3 warna, tetapi juga warnanya banyak dan beragam. Nah, ini bunga kembang sepatu adalah bunga yang sangat cantik, teman-teman. Jadi, warnanya ada yang merah, mereka, dan cocok untuk menjadi hiasan di pekarangan rumah. Nama latinnya adalah hibiscus atau hibiscus rosa sinensis. Nah, mari kita lihat fakta-fakta tentang bunga ini, teman-teman. Mulai dari manfaatnya untuk kesehatan serta cara nanam dan merawatnya. Nah, dia berbentuk mahkota ya, teman-teman ya. Jadi bunganya itu berbentuk mahkota. Bagian putiknya pun terlihat menjulur keluar dari mahkotanya seperti lidah yang keluar gitu ya. Nah, bunga ini memiliki tangkai yang berbentuk silinder dan serbuk sari yang bertaburan, teman-teman. Nah, apakah teman-teman tahu bahwa yang namanya bunga kembang sepatu ini bisa tumbuh setinggi 2 sampai 6 meter, teman-teman. Itu sebabnya ini cocok untuk di pekarangan rumah. Tapi yang luas, teman-teman. Bukan pekarangan rumah yang sempit. Karena dia kan perlu tempat yang luas ya. Itu waktu saya masih kecil, saya senang sekali bermain-main di bawah bunga kembang sepatu. Karena di bawahnya tuh jadi macam terowongan gitu. Ya, terowongan yang dibentuk oleh akar-akar dan batang-batangnya. Nah, teman-teman, bunga kembang sepatu ini memiliki banyak manfaat loh, teman-teman. Jadi, dia bisa mengurangi tekanan darah tinggi atau hipertensi. Lalu ada studi di Seminars of Vascular Medicine, tekanan darah tinggi sering diasosiasikan dengan meningkatnya risiko terkena penyakit jantung, teman-teman. Jadi, tanaman ini kalau dikonsumsi seperti kita mengkonsumsi teh, nah, dia bisa mengurangi risiko penyakit jantung. Ternyata hebat sekali ya, teman-teman. Jangan lupa ditekan ya, teman-teman, tombolnya. Terima kasih teman-teman, sampai ketemu lagi di bunga kembang sepatu yang lain dan bunga-bunga yang lainnya. Bye-bye.